Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun Baraya. Selamat sore, selamat berjumpa lagi dengan Barokah Channel. Baraya, dimanapun kita berada, semoga kita semua dalam keadaan sehat walafiat. Baraya, mudah-mudahan disehatkan badannya, dilancarkan segala urusannya, dan dilimpahkan rezekinya, juga berbahagia bersama keluarga. Amin. Baraya, pada kesempatan hari ini saya akan berbagi ilmu tentang bagaimana cara mengobati orang yang menderita penyakit batuk. Sebelum mempraktekkan memijatnya, terlebih dahulu akan memperlihatkan titik-titik refleksinya yang berada pada kaki dan tangan. Namun sebelumnya saya ingatkan dulu kepada Anda yang baru menemukan channel ini, silahkan klik subscribe-nya, juga aktifkan loncengnya sampai kelihatan seperti berdering supaya Anda mendapatkan notifikasi video yang selanjutnya. Juga like jempolnya, sharing, bagikan kepada kerabat, keluarga, atau media lainnya. Semoga ilmu ini bermanfaat untuk orang banyak. Nah, selanjutnya mari kita lihat titik-titik refleksi yang ada pada telapak kaki dan telapak tangan. Nah, silahkan lihat titik-titiknya. Nah, Baraya, marilah kita lihat titik-titik refleksi pada kaki yang sebelah kiri untuk penderita penyakit batuk. Yang ini adalah paru-paru atau bronchus. Selanjutnya adalah kelenjar adrenal yang terletak pada lekukan telapak kaki. Yang ini adalah kelenjar tiroid yang berdekatan dengan kelenjar paratiroid yang terletak di pinggir telapak kaki. Selanjutnya kita lihat titik-titik yang lainnya. Nah, yang ini adalah kelenjar getah bening bagian atas badan atau kepala. Yang ini adalah kelenjar getah bening bagian perut, dan yang ini yang sebelah luar adalah kelenjar getah bening bagian dada. Selanjutnya adalah titik dada. Mari kita lihat titik-titik yang ada pada telapak tangan. Nah, ini ada dua titik batuk pada telapak tangan, dan di punggungnya ada satu titik, yaitu titik batuk juga. Dan selanjutnya ada pada dada sebelah kiri dan sebelah kanan. Selanjutnya mari kita lihat titik-titik pada kaki yang sebelah kanan. Nah, inilah titik refleksi yang bronchus yang pada kaki sebelah kanan. Dan selanjutnya adalah kelenjar adrenal yang terletak pada lekukan telapak kaki. Dan satu lagi adalah titik kelenjar tiroid yang berdekatan dengan kelenjar paratiroid yang terletak pada pinggir telapak kaki. Selanjutnya kita lihat titik yang lainnya yang berada pada betis, yaitu adalah kelenjar getah bening bagian atas badan atau kepala. Yang sebelahnya adalah kelenjar getah bening bagian perut, dan yang sebelah luarnya kelenjar getah bening bagian dada. Dan yang satu lagi ini adalah titik batuk yang ada pada kaki. Nah, selanjutnya kita lihat titik-titik pada tapak tangan. Ada dua titik di tapak tangan dan di jari manis. Dan satu lagi adalah ada satu titik batuk lagi di punggung
tapak tangan yang berdekatan dengan jempol. Nah, begitulah titik-titiknya. Selanjutnya, mari kita lihat bagaimana cara pemijatannya. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai praktek memijat untuk penderita penyakit batuk. Sebelum mulai, kita berdoa dulu. Berdoa cukup dalam hati saja. Kita mulai saja. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama-tama kita pijat titik refleksi paru-paru atau bronchus. Ini dipijat selama 5 menit. Pertama-tama kita pijat selama 2 menit dulu. Setelah 2 menit lalu istirahatkan dulu sebentar. Lalu pijat lagi selama 2 menit lagi. Istirahatkan dulu sebentar. Pijat lagi selama 1 menit menjadi 5 menit. Nah, setelah 5 menit pindah ke kelenjar adrenal yang terletak pada lekukan telapak kaki. Ini dan adrenal dipijat selama 5 menit juga. Pertama-tama 2 menit dulu. Istirahatkan dulu sebentar, beberapa detik saja. Lalu pijat lagi selama 2 menit menjadi 4 menit. Setelah 4 menit istirahatkan dulu sebentar. Lalu pijat lagi selama 1 menit. Nah, jadi 5 menit. Selanjutnya kita pijat kepada titik refleksi kelenjar tiroid. Kelenjar tiroid dipijat cukup 3 menit saja. Pertama-tama 2 menit dulu. Istirahatkan dulu sebentar, beberapa detik, lalu pijat lagi selama 1 menit menjadi 3 menit. Selanjutnya pindah ke titik kelenjar paratiroid. Kelenjar paratiroid yang terletak di pinggir di sini dipijat selama 3 menit. Pertama-tama 2 menit dulu, istirahatkan dulu sebentar, lalu pijat lagi selama 3 menit. Nah, selanjutnya kita pindah ke titik yang lainnya, yaitu titik kelenjar getah bening yang terletak pada atas telapak kaki. Nah, yang ini adalah kelenjar getah bening bagian atas badan atau kepala. Ini cukup dipijat pakai tangan saja. Di sini bisa ditarik ke atas atau diputar seperti ini. Ini diperkirakan 2 menit atau 3 menit saja. Nah, setelah ini kelenjar getah bening bagian kepala, pindah ke kelenjar getah bening bagian perut. Nah, ini pakai jempol, tarik ke sini. Ini juga kira-kira ya 2 menit atau 3 menit saja. Nah, selanjutnya yang ini yang sebelah luar sama diputar di bawah mata kaki. Nah, ini bisa dipakai jempol, bisa pakai telunjuk ini selama 2 atau 3 menit. Nah, selanjutnya ada ini dada, titik batuk di daerah dada. Ini pijatnya seperti ini saja. Nah, selama 3 menit. Pertama-tama 2 menit dulu, lalu tambah lagi 1 menit menjadi 3 menit. Nah, selanjutnya ada titik-titik yang pada telapak tangan yang sebelah kiri. Pertama-tama adalah titik yang di telapak tangan ini antara telunjuk dan jari tengah. Nah, ini bisa pijitnya pakai tangan saja. Di sini ini pijat selama 3 menit saja. Nah, setelah ini lalu ada titik lagi di sebelah sini, ini jari manis. Ini pijitnya seperti ini, kurang lebih 3 menit saja. Nah, itu adalah yang sebelah kiri. Selanjutnya kita pindah ke yang sebelah kanan. Nah, bahaya. Mari kita lanjutkan pada kaki yang sebelah kanan. Pertama-tama kita pijat dulu ya refleksi paru-paru atau bronchus selama 5 menit. Pertama-tama kita pijat selama 2 menit dulu. Setelah 2 menit istirahatkan dulu sebentar, beberapa detik saja, lalu pijat lagi selama 2 menit menjadi 4 menit.
Nah, setelah 4 menit istirahatkan dulu 1 menit lagi, 1 menit lagi menjadi 5 menit. Nah, setelah 5 menit pindah ke titik kelenjar adrenal yang terletak pada lekukan telapak kaki. Ini dipijat selama 5 menit karena ini letaknya terlalu dalam, jadi harus 5 menit. Pertama-tama 2 menit dulu, lalu istirahatkan beberapa detik. Nah, pijat lagi selama 2 menit menjadi 4 menit. Setelah 4 menit istirahatkan dulu sebentar, lalu pijat lagi 1 menit menjadi 5 menit. Selanjutnya pindah ke titik tiroid. Tiroid cukup dipijat selama 3 menit saja. Pertama-tama kita pijat selama 1 menit menjadi 3 menit. Setelah 3 menit sebentar, posisinya ini enggak tepat. Nah, seperti ini. Nah, setelah pindah ke kelenjar paratiroid. Paratiroid letaknya di pinggir di sini. Ini dipijat selama 3 menit. Pertama-tama 2 menit dulu, silakan dulu sebentar, lalu pijat lagi selama 1 menit. Setelah 1 menit baru pindah pada titik yang lain, yaitu titik kelenjar getah bening yang bagian kepala atau atas badan. Nah, ini di sini, ini dipijat pakai tangan saja seperti ini, boleh diputar, boleh ditarik ke atas seperti ini. Ini pijat kira-kira 2 atau sampai 3 menit. Selanjutnya ini adalah pindah ke kelenjar getah bening bagian ini bagian dada. Ini pakai jempol aja. Ini juga sama, pijatnya selama 2 sampai 3 menit. Cara memijatnya melingkar ke sini. Nah, setelah 3 menit pindah yang sebelah ini. Nah, yang ini pakai jempol juga melingkar, juga dipijat selama 3 menit. Nah, setelah 3 menit pindah. Satu lagi adalah titik batuk ya, di dada. Ini titik dada. Ini dipijat pakai tangan saja seperti ini, kira-kira 3 menit. Nah, setelah 3 menit pindah ke titik yang berada di tapak tangan di sini. Nah, ini ada yang di sini antara telunjuk dan jari tengah, pijatnya seperti ini. Ini pijat selama 3 menit saja. Nah, 1 menit, 2 menit, 3 menit. Nah, pindah ke titik di sini di jari manis pada. Nah, ini pijatnya seperti ini aja. Nah, 1 menit, 2 menit, 3 menit. Nah, selanjutnya ada lagi titik di belakang ini dekat jempol. Ini dipijat sama selama 3 menit. Caranya begini: 1 menit, 2 menit, 3 menit. Nah, selesai. Selanjutnya ada 1 titik lagi, ada di dada kiri dan dada kanan, dan 2 titik lagi di dada sebelah kiri dan dada sebelah kanan. Nah, ini dipijat di seputar aja di sini, nggak usah dibuka bajunya. Kalau nggak mau dibuka boleh, kalau buka juga boleh. Jadi cara memijatnya seperti ini selama 3 menit. Nah, setelah ini pindah yang sebelah ini, pijatnya selama 3 menit juga. Nah, itulah cara memijat pada orang yang menderita penyakit batuk. Nah, baraya, begitulah cara memijatnya, dan memijatnya harus rutin setiap hari. Dan jangan lupa minum air putih yang banyak supaya toksin dan racun-racun dalam tubuh terbuang bersama air kencing. Nah, baraya, sebelum saya mundurkan diri, tidak lupa saya ingatkan kembali bagi Anda yang baru menemukan channel ini supaya
klik tombol subscribe-nya, dan juga loncengnya dibunyikan seperti kelihatan berdering supaya Anda mendapatkan notifikasi video yang akan datang. Juga like jempolnya, juga sharing, bagikan kepada kerabat atau media lainnya. Mudah-mudahan ilmu ini bermanfaat untuk orang yang banyak. Nah, sampai jumpa lagi pada video yang akan datang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.